Nyohara mago harama ukonyuma wa binduru. Weka makofi juu namna hiyo. Oya moko iguru, hora oguo, oguo. Ega sai mwadhani eniele utumete enie mathena mathieta enie twa batena mwere enigo sai oi mathena mathietago enie twa batena wapinduru ora karohe atumia gatondo mekuo atumia ngemi cia thireko era mutheru nyara enie to yoro nego enie mohathani witwa enie na wedo wapi makofi tothi enie gasa imodhani mathena mathieta guthira twambate wapi kelele Shining sisters enda wathira ngorone mandwakagirwo ona newe wanie wanjagira kende fio wanjira nyumba nyarendo kwenda wendo wakwa wanjira oho ne piora igwa tongetaika wathira digo kweringereria eto tigane dayo gonye githonio gatwa. Aya DJ goja DJ tageithia ndo aya no mere Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega amaritwo muthi njukite njikirite ngofia igiri ngofia ya mbere ndi muini njitagwo Wambui wa Gakai kana Cibũ muini ndi Cibũ wako itura ria Murera mwena wa Ndaraca ngiwa muoya murathime ate Cibũ wako mwena wa Ndaraca kundu gwitagwo Magomano. Aya sawa. Thank you and God bless. Thank you tumurero hirwega DJ tuthie cio ngi ndenda ru turikie nigetha tuturikitie Nyarari ya Murang'a DJ mwingine sahi DJ shikilia. Sasa sahi enda usalimia mheshimiwa umwambie siku hizi umekuwa nini? Breaking news. Imagine soko ya Nairobi imesalimia waziri. Sahi kwa madhisi ya mtoto wa Maikiro. Soko niguo guthi kwandika. Haya atoi turikitie. Aiko oka aiko no mya ni winaga na ndui na rwimbo oka ya mugeithania tu na mugeritwo nigetha riu turikie na Archbishop wa
Kibishofu itu mwana hali yake. Salimiana waambie watu majina yako. Praise God. Amen. Jina ni Polikei. Polikei. Hore Polikei ruhiru wega. Haya tucoke tore aini acio othe ruhiru mwe rwega. Ate kisangira. Ukagugie tu ndati. Ukagugie. Muhindi ni athire. Tondu nie ndikwenda kuhuranirio bara na ndenda atiriri. Nona muthuri uyu ta mu introduce roke mu introduce ta muini ko gicagi uyu wina mubuto wa white na kamiso ya black. Rekei tuhingirwo nyimbo kana muini wa tugwita wa muthia biu na hatiri ungi ugutuinira tondu tugucoka igongona kuri atungatiri ni muini wa hau kuma haria katene muini uinaga nyimbo njega na ingi buthu nonye tumuhure karuheni gake karuheni rwake na rungi. Asante sana uririkane tugita muini uyu ni gwenda arugame haria ari na please aririkane kuria turi na kiria gitumi tuko tugutoni ariganagirwo mweshimua aboririkanie mundu ucio kuria turi na niki tureka no coke muririkanie ena kieha ni ta giki gitinyitagira guku ni ta kiniuru ta muririkanie ena kieha mweshimua muririkanie ena we ni hotaga gututindika ugatutara ugatunyitithia njira ugatunyitithia njira please rwa tukite guku ni undu wa macakaya na tukite ni undu wa mathiko please to no uriganirwo uturie no ni mau no nyende uririkanie uri Seki Junior mwena mweshimua muririkanie giki gitumi tuko twi guku twamuhe sekondi 3 mumuririkanie niki tugirire abotiga we nawe ambe aririkanio ko na niwe turera pole mwire niwe turera pole agakunyita mwire ndangarie no niwe turera pole na riu haya reka itukirekie na mwire waziri akiwa tukirekie na mwire orewo koguo ro atabiri utukirekia ndukareka ningi turike thiini wa mwire muno please uina kindu kingi katia kindu kingi rugamira kila mtu ti kiria ti kuria kungi uko tirimu ukira maikirwo makofi ya maikirwo tafadhali na ni muona maikirwo haria onena hinya ithe ndai na hinya riu tugacokeria Ngai ngatho na Ngai akuhe thayo na family yanyu yothe Ngai amuhe thayo tukiruta wira tugithi kurikiria wira karibu sana Mike. Ena ne uma bonge duare kengwire oigwa ne niero modengo die nangari ninge gwakwa mochie ngomagera ngondoro ngaragu ya mwake thiragana thikwe mwe twariaga ngaitana managu na mĩanga nguota cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro DJ horai Mike waruhani rwake rwega ithe tiguo aya asante sana ni turathimaga muno reke gucokeria MC niguo rekeria hau hangi thank you uima oka gathoni uima mutekere kairitu gaka ni sister ya Muiruri ni ararutwo kuina ni kiria no uthikiririe kiria nyimbo no ti ciugo ciake ndukarumirire ciugo tuiguithania hau niguo ni aniko no ndugathiki mubuate no ru ciugo wimenyerere geithania tu na wira ndoya uria witaga na ni uinaga na uinaga kuna muinaga na urua ndukariganirwo tutinaga nake oyo ararego nginya ri andu muriega njitagwo Gathoni wa Karuku ritwa ria uini he uria makinjitaga na kuu manjitaga atia au riu we mutungatirire mweshimua eto nguwite amukana acoketikira niki uratuhingica tauga witagwo Gathoni Karua Gathoni Karua yes na ni ndiri o muini no ne muini ureukiriria no he mundu ranjiburitie atiriri ndamwira ndi muini ureukiriria koragwite ria muico biu reke oheo kiugo professor muini ucio ureukiriria ri
Mwira Kaundu professor. Ambe akoma hani nitukumwita. Nithu tukumwita. Ruocio na ndukanete. Ucio na ndukanete ni agetwo nia. Ni acio. Turathie tutirihite. Rwandi nona andu abandi yaku handi kuria mathire na njuga ni aini. No riu kinjithikiria to matinoka mutungatiri. Ni ndirenda mekuo meha. Ukaiha mugeithanie nigetha. Nduriki Freddy na Mbua sasa riu uyu tungiamunengera muhindi tondu ucio nio mataranyita gikuyu eri no riu muhindi ni athire. Tunasema usalimie pastor umwambie ulikuwa umekuja kufanya nini? Bwana sife. Naitwa Freddy. Tunafanya kazi na Micro, nacheza keyboard, nikiimba wimbo za kizungu. Pole sana. Hebu guza moja ya kizungu. Hivyo tu. Raging out to control, well on fire. Red hot yeah. Tigira hau ndairu muthuri harauga Al-Shabaab. Tatiga horo cio. Autia ringi. No riu aria marakiuga Al-Shabaab maici atu. Red hot yeah. Fire burning. Some open and praying when things will get better. But Master no, he a go get burned. Summertime and coming nearer. And His Majesty is getting nearer. Things are go crucial now. Down in the Babylon, yeah. Well, DJ. Asio maraina rwimbo ru mutu. Irudie tena tuifanye vizuri. Take control, we're on fire. Red hot, yeah. Fire burning. Some hoping and praying when things will get better. But Rasta now, he ain't gonna get burned. So much worries, signs and that time are getting nearer. And His Majesty is getting nearer. Waja DJ. Riu no amenya ona gua korwo kihenja uma ni ungiandeithia. Toru githungu ndiramenya chorus igithira. Na akirikia raini riu no riu acha tufikishe hapo. Joyo ingine. Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa Freddy, nasimama Clay City huko kwetu Mwiki, nasimama MCA. Asante sana. Thank you mheshimiwa, asante sana. Oyo arithia bunge akajia kuina rege. Asante. Asante sana. Ati anaitwa? Sio huyo. Isaac. Nimeambiwa kuna Yonis anaitwa Isaac. Pia anaibanga. Nimeomba tu wasalimiane. Your nephew. Isaac. Wapi? Kuja hizo usalimiane tu. Twari uguo mutungatiri ujitikiria tucokerio ngatho nigetha gucokeria mwaro. Muriega. Tariega. Njitagwo Isaac Githua. Mwanake uyu ni my cousin. Wajita hata nduni nyinaga tiguo. Ndero no inaga. Aya, kidiki muinire karwimbo jerigite kuina getagwo Don't touch me. Don't tell me nothing. Niende wa Jesu na huku sitoki murathimu. Kumbe ina cia kigoco nikio mutungatiri araririkana. Korwo ni ta ici ingi angeuga ni inaga no tigana inake. Agwetwo Jesu ageka atia akahorera. Mr Peter githito wa Mungai uka ucokerie andu aya ngatho. Na ndukariganirwo gucokeria rwa ngatho ni kuina wega tondu muthi ni ina wega. Keito tukahea mundu mahua makiriria ki riu we ate muthuri ici na inyamu ici ingi cietagwo ici citithiaga uthoni uyu waruta ku oka ucokia ngatho Tommy goja Tommy hai na nima ni aramenya kwaria mwathani twagocwo amen riu ni twakinya handu hangi